Maailma parandamine ei alga mitte teisest maailma otsast, vaid sinust enesest, millimeetri haaval. Kui me 10 aastat tagasi hakkasime looma Püha Johannese kooli, siis ei heitunud me teadmisest, et meil pole oma maja. Meie igatsus oli muuta Eesti elu, muuta maailm terviklikumaks, loomulikumaks, lootusrikkamaks, õnnelikumaks. Me usume, et seda saab teha hariduse kaudu. Täna on meil 350 õpilast. Alustasime 33 õpilasega. Ja igal aastal kasvame, sest võtame juurde uued esimesed klassid. Наша школа до сих пор арендует помещение, и приходилось несколько раз уже переезжать, поскольку школа все растет и растет. Meie ajutised kodud on olnud väga toredad, aga me ei ole kunagi saanud neid oma käe järgi sättida. Ellu on kutsutud muusikakool, lasteaed, huviringid, tervikliku hariduse fond. Kooli tunnusjooneks on saanud traditsiooni ja innovatsiooni põimumine argipäevas. Ajatuid väärtusi ja tarkust silme ees hoides katsetame ning loome uusi õppevorme. Me teame, et õnn peitub teenimises ja andmises. Koolile päris oma kodu leidmiseks korraldasime arhitektuurivõistluse, kuhu laekus 19 tööd. Valik oli raske, aga oma me leidsime. Projekt хороший, много света, много природных материалов, дерева. Siin on spordisaal ja ruumi ürituste korraldamiseks. Ja kool on avatud ka naabritele. Ja tõesti, igaüks võib meie kogukonnaga liituda. Piiravaid aedu ei tule. Nüüd on meil projekt. On püsitoetajad, on ehitaja, on laenuraha. Kuid ikkagi jääb puudu 600 000 eurot oma finanseeringut. Me pöördume teie poole, armsad Eesti inimesed, kelle süda tuksub kaasa meie väärtuste, ideaalide ja lootusega. Toeta meid oma annetusega. Iga liikumine saab alguse millimeetrist, igast millimeetrist võib saada ruutmeeter.